Тинех пӑр ларчӗ темелле, апла пулсан унта та кунта вӑлтапа ларакан пулӑҫсене курма пулать. Анчах та ҫак ухута инкекпе те вӗҫленме пултарать. Пӑр ҫине транспортпа тухсан пушшех те. Ҫакӑ мӗнле пулма пултарнине кӑтартса пачӗҫ те Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем. Ҫӑлавҫӑсем пӑр айне кайнӑ ҫынсене тата техникӑна мӗнле туртса кӑларнине вӗрентӗве манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе курчӗҫ. Пӑр хулӑнӑшӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Вырӑн-вырӑнпа шыв куҫӗсем те тӗл пулаҫҫӗ. Тӗрӗс мар хускану тунипе туххӑмрах сивӗ шыв ытамне лекме пулать. Путакана вара вунӑ минутра ҫеҫ ҫӑлма май пур. Унтан ытларах вӑхӑт иртсен ҫын шӑнса вилет. Ҫавӑнпах ӗнтӗ инкек пулнӑ текен вырӑна васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ятарлӑ ҫунапа пыраҫҫӗ. Вӗсем кӗске вӑхӑтрах шыв куҫне лекнӗ ҫынна туртса кӑларса ӑна тухтӑрсен аллине шанса параҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ шыва кайнӑ машинӑна туртса кӑларма пикенет. Пӑр айӗнче ӗҫлекенсен ӗҫне аялта камера сӑнаса тӑрать. Тӳпере те вӗҫекен аппарат курӑнать. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнчи Герман Майков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вӗрентӗве тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курма хӑнӑхас, шыравпа ҫӑлав ӗҫченӗсем, тухтӑрсем, ытти яваплӑ ҫынсем пӗр ҫыхӑра ӗҫлеме вӗрентес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ ӑна. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.